thim chunga zupa lunglai a ṭhawng ve. Aw hun thar le ni tharhai hin, hnam tin chi tin chunga zalenna, varna, thina le insangna insuotir la, khawng ro ang kan ti, Hmar tlang dumdoi par vul raw se. Taf ding a nih. Vawisun semi final ei ṭan a. PMSB le Sapali an inpet ding a nih tuhin. You keep it with you. When they need, you have to give them, okay? Give them. Keep with you. Understand? During their half, you go and give One angle chauh ei zuk focus a maw. Ei umna leiin sawn ei tih. Vawisun semi final inhnel dinghai, PMS Senior Secondary School le Asapali Higher Secondary School. Pu John Pakung khawm khek nasa ding a nih vawisun chu. PK. Substitute. Fans. PB lai ka ban ui hai le hung vong ni vawisun chu hi. Pastor pa roi. Ei roi. A entu khawm an ṭhahnem a nih vawisun chu. Tuhin an la ṭawngṭai ve ve a. Tu man hrat ding ei hriet bik ta naw. A um bro da. Ka pek bing. Mazaka mi kha. An hung ta mi sai khawm hi. Lo sa mei mei lo. Position ei lang si mani tawk ro. Ro, ro, ei lo siem zing a nih. Yes. Direct kick. Chaw lai tui pathum kan lak sa in khat in a chawi kha. Ya. Oi, a busy din a chawi. Nuom le wala pek ro kha. E ba de jia mang dia kan lak pek. Tuhin PMS tieng inthawkin free kick an pet a nih. First ball, en ro, first ball. Ball, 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 en ro. Mi hnunga ball ro. Cross, cross, ana, ana. An nel ṭha naw le lekha tiem ding. An nel ṭha lekha tiem ding. An nel ṭha chun lekha tiem naw ding, awl ding. An nel ṭha naw le tiem. A hostel a sak ta hun ta. Khai. Corner mu naw. Defense an thiem naw, defense an thiem naw ni ha. Defense an thiem naw ni ha. Ko, ko. Ko, ko, ko. Hung ro, hung ro. Nang hau, yellow card pen chen ya lai, nang hung ro. Hung ro. A va pet thiem. Minute an chawi ni maw? Don't bet more. Don't bet more. Foul meter ni awm a nih. Tuma foul. A mu num ta lu. Ṭha deuin, ṭha deuin, boihai, ṭha deuin. Inthlada naw ro. Okay, okay, fine. Tuhin Asapali an free kick an pet ding a nih. El mel de o. Ka number four le nang check ka nung ting ai. Oi, zingkar khan school-a ka pai thleng pei a maw. Zan ting dong thak la ka poi ding. Don't miss, don't miss. Oh, zana ding an naw. Zinga ding an naw ka ti na. Oh, zan ting dong thak la tu. Ṭha deuin thaw ro, ṭha deuin thaw ro. Ei, hriet ta naw. Final pathum zan thungai sinna chu jersey thar chu nei ta hai sin la maw. Amol ta naw, PMSC pura. Live ni sir, sir. Oh, oh, kha, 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 kha. Isu naw ro. A eng yellow hai PMS an nih. Yellow hai PMS. Dem ro. Ball in ro, ball in su naw reng reng ro, fast ball kha en tek tek ro. A ṭha, ṭha, ṭha. Kha kha me sak in su naw ro. Tlangval Samuel. Tlangval Samuel sut ṭep a ni tu khan. A goal naw nal pawl a ni kha chu. A goal naw lai seng seng a nal pawl ti ngei ti. Sangte keeper a ṭhang ding an nawm. Sangte. Keeper a ṭhang ding si ma. Ama en chu nervous pei ni ko en chu. Pei naw reng na maw chu. Pak nan, pak nan. Oh, han, sawm kai pe lang, sawm kai pe ta la. A inpek ṭangkai lo a. Thiam ta lo, thiam ta lo, thiam ta lo. Khel a en a lan hoi zing a, score position 0-0 lan zing a nih. Meisarathi. Back lem a nih, corner ka sawm. Panin ni ha, panin ni ha. Na, na, na. Men check ro, men check ro. Ka zuk en sin a nih. Oh, sawm kai pe ro, sawm kai pe ro. Sawm kai pa ha. Pa ka tam ka ngai lo a. A half chen chen sawm thei sawm ding lo. Hi te ho. Keeper, keeper. Number 6 hi lai hin si lan ding a na, hi lai hin. Lai hin si lan ding a na. 0-0 na ni zing ni. Line up tla ngai ti. Asapali team ball an sam suk a, lo dang a nih. Hi side-a, side-a, side-a. Goal a thun naw ni sir. A thun naw. Ṭha deu, ṭha deu, ṭha ro. Ka second ni la hoi, ka second. Hi tin sa hin par ne non te. Oh. Corner an pet nawk ding a nih. Dang la, dang la. Men check la, men check la. Thun oi lo ni pet bur ta ro. Anu mai bol pet ka no. Corner tu pet. Bikin ting khan khan um i hung an ta. Oh, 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 get lai khan, oh. Hlap ta ro. Hlap ta ro. A ngam hlak naw te. Ani goal. Lan po, lan po. Goal passing an ti maw. Nang chu, nang chu. Ui. Oh, an dik, an dik, ball ko ro. Keeper kan tala. Stephanie in pass in lang khol so karo. Pass na in la la kon. Half an tukin sut ding naw chun. Ha, na lan tukin sut ding. Ball ko ro, ball ko lak ro. Oh, ha, hung kai, hung kai, hung kai, hung kai, hung kai. Koko. Hung ro kun pan thu ngai ti ve ka ngir pe hal na kai chu. Lai hin si dong no, pan thu ngai ti kan song tar char ni ko ka ka song tar. Hero in sun, hero. Inen hero. Oh. Mata, mata. Goal trap a nih. Khan, Asabali keeper an takin mawi takin. A rak tla kan khan. A goal a pawm lei ti. A ke tlak. Ko, ko. Yellow card hmu lo, hmu lo, hmu lo. Lana fe, lana fe. Ma son fe, tu ma son fe. Son fe, box lo. Oho. naw ni saw. Hang an hmu po chu maw. Inhel kik naw nei nei ven chu. Defense pass an thaw naw an ti. Lo pu. Oh, kei palo, kei palo. Ka hriet naw i min nung lak ding. In tieng ka phone na maw player ko ding. Dai chang lo ding maw. Ka chu dai khom a nuom le, a dai an le, a dai dai khom le. Poi naw. Chang a na ni ro. La, hung ro, o, la ngai ni sa na. La. Oh. Oho. Ball an ro, ball, ball, ball. Kua pela, kua, kua. Oh. Khang te maro, khang te maro. Oh. Pu Chonga le Pu Oliver kha. Tik tik bot tik hung thung pen ding kan. Pu Chonga le Pu Oliver. Ka hung phal pek la. Ko ro, ko ro, ko ro, ko ro. An sawl an ta, an sawl an ta, an sawl an ta. An sawl an ta, an sawl an ta. Asapali an goal khat an thun a ni tu khan. Asapali an goal, goal tak. Tu khan Asapali an goal mawi tak jersey number 7 a thun a nih. Asapali fans an lo lawm hle a nih. Tu chena khel ngirhmun. BMF 0, Asapali 1. Asapali in hma an thun. Sawteng ro, sawteng ro. An nui ran bawk. An nui. Yellow card khawm an nui. Khawm an nui. Nisa, nisa na em khalan ga. Ṭha takin thaw ro, ṭha takin thaw ro. Asapali 1, PMS 0 ni, tu chen hi. First half an la zo naw deu. Kho khang ka yellow card. Ama ka ite kan tum reng an. Ona. Ona. Kan lok ni bang. Hang, hang, mana so. Goal! Oh, yeah. Oi, oi, oi. Yes. Serious ma thei tak. Nisan el bok naw. Thiem naw chun la thiem taluo. Sporting ku sa poi. Miss ta naw re. Oi, an nui mei mei a ngai tha deu. Bal kai ro, bal kai ro. PMSA-in dawk free kick an kick ding ti. Extra time, 3 minute pek a nih. Additional time, 3 minutes a nih. First half an zo ṭep ta. Pa, goal ro. Goal lo. Goal pa. Oh, penalty, penalty. Hin lo chale ngai ni. 1-0, PMS 0, Asapali. Tun PMS-in penalty an hmu a. I bang ding ngai nei de. Khela en an hoi a nih, vawisun chu. PMS hai, thek ro le. Goal, goal! Goal naw pal ni kan ni kan lau, Marlon ni pe ni keeper ba. An inphu sup sup la ni, mipui a rap tlak a nih. Khela ta pa ni vawisun chu. 0, 1, 1 ve ve ni ta tuhin. First half an zo ṭep ta, PMS 1, Asapali 1. Kan chu defense kha nan poimaw ta. Hela en a lan hoi ni. Yung in tak talu bai. Goal ṭep nawk a ni tu khan an inhne tawk khawp el. Half sien la, tingin ngir sien la maw. Ana. First half an zo a. 1-1 a nih, tuta inkhel. Fans tieng panga hung suklang ding tu hin. Fans tieng panga hung suklang ding. PMS 1, Asapali 1. En khawm an tam a ni vawisun chu. Rap tak. Tieng hin a goal dan ve lai lei hril zing a. Thang a na ni vawisun chu maw. Thaw na sa ni. Miss Rosemary khawm a la hung fan fan a ni hi, Miss Rosemary khawm. Sophia khawm a thang a na vawisun chu. An kas du. Hi bar si hai. Mary hai khawm an hung a ni vawisun chu. Tuhin gawp sawp an mar bek a nih, hrat ngai ngai dan ding. Hrat ngai ngai dan ding an hril a nih tuhin. Tuhin coach hai lut chil a, PMS tieng pang khawm maw. Thaw na sa nih. Bei na sa nih. Ri chu sawn ek a ni vawisun chu. Asapali tieng hai khawm an teaching an thaw na sa ni tuhin. PMS Junior High School. Oh my God, Asapali hai na. Asapali Junior High School. Ve ve nia. Ṭan bik lo nei leia. Ṭawng hai khawm lo insuo pal ta mi ro chu. Tieng hin ball tieng pang hai an nih. Tieng a poimaw ti. An dawn ta. Mipui hai an rit der a nih. Tlangval Alfred khawm flag pakhat a chawi a lai naw am a nih. Sa Hrilsangthang, a channel khawm live-a lo en thei a nia. Oh. Tuta. Tlangval Daniel. Half. Nang kha ime chang a? Ime portfolio bo chu. Ve ve. PMS Junior College an dokin pahni. Asapali Junior College an dokin pahni. Chuong hai chu in yellow card pi. Pero play kan ban. Sir Kennedy, Sir Kennedy from Asapali. You are requested to come and present here. The board to come and give. An thaw la, sorry, sorry, sorry. PMS Junior College a ni, yellow card five. An ro chun, Sir Hrilsangthang, yellow card five pahni. Coming. In pek naw chun, game la lut thei naw ding a nih. Asapali team a inthawkin an hung pek ta. PMS Junior College a inthawkin yellow card foul pahni a la bak. Kan hung ei, kan hung ei. Sangtang, Bawmala. Live a la buoi de. Game tawp hma pek ding a ni pat u la. Vawisuna mi, vawisuna mi yellow card pahni le, hmasaka mi yellow card pakhat, vawisun pek chu. Sir Janet. Kanu. Sir Janet. Ei tui bawm ding a hi. Ei tui bawm ding. Yellow card fee. Yellow card. Hello. Sila. Ya? Oi, hung chawi ka ti mi hril lo chun, field a um maw nang khawm. Kan in ei hung lak ngai ti vung. Oh, hung leng maw lam la. Oh. Ka ko kher naw che ma ka theinghil pal chun hung fel ro u. Olang le. Olang goal bul. An nei chun game an nei hal nuom pet. Oh. Chun an thaw. Pet ha chun hom sim thong. Game an nei hal. Ko lai tak khan. Hom he tak nei. Ko mi hmu lo che goal bul ti ring. Ka hmu ta che, ni ro se. Kan tu song da, kan pek a chu. Yellow card kan pek a chu, a naw, a nei thei naw leiin. An ni tak lo, kan Turu, turu, Edmund. Keini khawm. Mix aw. 20. Yellow card in hmu loin buoi naw ro. Advance in an lo pek naw kan tak. Advance. Yellow card hmu hai kai thei naw ro. An naw ni ba pek. Amos, lo khem pe. An academy thanga i um a ball pe thang ngam lo che, um ziem de, pai lo tuk lo. Academy um a ball pe thang ngam lo. Academy um dan chu ball pe thang nge nge ding. Hello, hello. Hello, hello. Thang ka dan de ni maw. Dan? Ngawi deuin ei hmu a, ei hmu a, ei thum der an chu. Ei va ṭawng ding um ta naw, ei hlaw. Ei hlaw na ni ru lo bei vel ding ding. Line hai khai si nei ta. Line hai ka player hai. Mek le jan no. Lai kha lo, yellow card hmu nawk pal an. Ela an ṭan nawk vang an ta. Le, is right, it's no ni. Ra, ra, ka ṭan. 900 kha nau, in 900 le. Ela an ṭan nawk an ta. Score position. Lut vel ro. Lut pai naw le. Mali le man su na ma paisa su mai ru la. Ui, mama te hola. Second half. Zam da. Zam da. 1-1. Eh, ji. Bawng san dei. Kha ki di ye. Mani ne kha upai sa. Player sai. Hi khom hi yellow card. Thau deu a hung lut sa. Cool game, cool games. Relax. Second half an ṭan nawk chu a, score position 1-1 a nih. 50 chang ta kan ta che kan hung pung, kan hung pung. Hung pung nawk ro. Pek an naw. 50 chang. Yellow card. Yellow card man. Oh. 50 chang ta kan ta kan pek. HSC an mi pat. Good. Mun pass na ro, mun pass na ro. Shoot, shoot! Vawisun a ball them thei naw. Jefet sa vawisun an fuk naw. Chel naw ro, amma kan chu ti. Fighting in. Hmu thei naw a, beidong a nih. Pe ta ro, pe ta ro. In lim min so. In lim min ball pe thei naw. Jafet an naw mani. Goal tawk thei chang naw maw vawisun. Sak khan an hel ṭha ve. Nervous na chi deu a, a ngir an um deu a. Min tam a ni vawisun. Fresh deu da. Tia se te mak. Oi, sung sung ra. Mama, fight it, fight it. Thank you, miss. HSA, College Unit, Founding Day, level, college level a. Asapali ball an chang mek a tuhin. Goal ta lo. In terms of defense. College level a. Khawvela inkhawm. Final hi Founding Day. Founding Day, 3rd October. Ngai pun nung na ding chang ka bo chu. Asapali an la thun nawk hmel. An mi naw dan maw. Ai la thun ve ve bung na. Vawisun chu sai ka thai ṭha. Defense chu ṭha ran ti ka. Eh, landing din check eh. Ai hem pe en ding la kan. Tu hin, cover te um nak ding. Cheng lakh 1 fine an thaw ding a nih. Ball, ball. Ai, inhoi a tih. HSA. Ball kha lo zuk la ro. Ball kha, naupang hai kan lo zuk. Naupang, naupang, naupang ni lo tia, pe naw ro. Ball a tawk thei naw reng reng. Ball a them them kha. Foul met a nih. Foul ma. Step hmasa mani ka tia. Ni man bak zo an tak tak bak a na. Ei bak ngang chu. Som ni man kong ku bak zo an tak tak. Hai jo. I lo hem ding bung bung lam ken ken. Oh, oh, tha dong no. Hi chal, hang kan lo hi chal sa ding. Ball fen chen chen. Oh. Ham le ka just ka de. Kei tung ta naw ra, hi a hem na ka re nang la he. Ti man naw. Oh, fe ta. Bench kha player hai in tung ro. Player hai in tung le man ta ka. Ka player hai in tung na hai si. Substitute bench player hai in tung ro. Thuk, thuk ni. Part of education. Mihriem a ve ro, mihriem a. Goal a ni fans ho nge. Hello, hello. Good evening, player change. Co-referee player change. Ei lem chu dar 12 chen ka attendance. Nang chara maw. Co-referee player change. Co-referee player Co-referee player change. 18. Hello. Samuel te, ka fight tham khon ding, ka lo fel ding. Dar ngan di ding ta. Dam nawk ta. Vawisuna tuta inhel fe mek hi. Final. Roland, ni offside. Final ding a nih a, second semi final. Saturday. Ningani. Li, nang ro kon. Class School le Covenant English School a ni ding a nih. Goal, goal ma khat khat. Goal, goal. Asapali. Result 1-1 a nih a, a hra lem an la um naw a. Second semi final Ningani a inhel ning a ta. Edith Class English School le. Ha hung pe la, kui hung pe la, kui hung pe la, kui hung pe la. Kui hung pe la naw ro. Ha, ei ṭawng hre vong ha kan kha. Ni kui hung pe na, na hi hung pe dun lawm. A ni naw ne. Ha hung zin lo, sai tan pe ni. Angle an dik a mani khom ka dik a. Ruthi kha mi lo chawi pek ta pawisa. Pawisa um a. Dokla sai tu. Ni Dokla sai ni la. Dokla sai nei ding. Thei lo. Ne, ne, ne. Kel ro, kel ro, Roland. Tum. Naupa hi maw, ama ta ding chun junior player vong an ni. A maw sa ta ding. An tha dun thak dun. Lily kha lo chang le he lo bai. Ne, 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 ne. Ne, Roland. Big fan. Fielna zuk siem ei tih. HSA Day ropui tak hmang ei tum a. Chutaka chun sum le pai tam tak ei ṭul leiin lottery ei veng sunga zawrhin a fe mek a. Lottery. Lottery ti maw? Thei vawizan lottery zawrna. Lottery. Ei nei naw. Thun la chi tia. Ruol in ruol la ta. Indri si ṭawng ve lai fa kun an lang. Lottery zirna mi tu el khawm student college kai hai dam tlawmngaia mi hung ṭhangpui dingin HSA member hai kan fiel tak zet cheu a nih. Ei ta nia, ei rengin ei thaw tlang ding a nih. Hak thaw hun ding. Tlangval Martin Daba ei ti kha. Martin a dawr lai ni ding a nih. Martin Daba, thaw na thaw. Mom's Cafe. Mom's Cafe. Cafe. Lo sui si. Dar 6 a chen ve. Dar 6 a chen ve. Tlung pha ei ta, nang khawm ei ta. Dar 6 a chen ve. Jehovah ko rat tak sa lo. Yes! Lalpa! Ka suol taluo. En hman naw te hi kon ta en. Student ta dingin inhlawna dam, sum lamna ding a vang khawp el a. Hienga tlawm ti ti hai hi. Naupang sum lai dam, sum lai le thil dang taka ṭul dai mang ti le. Tlawmngai taka nu le pa ka lo. Mission Veng le Vengsak sunga lottery vawizan ei zawr nawk ding a nih. Free kick PMS tieng an bei nawk. College kai. Eh, ka suol sawng a. Thei thei. Lottery zawrna hung ṭhangpui dingin kan fiel. Corner kick. Ana aw, Kusot in leng ding le im le. Teachers a bikin Hmar. Kusot in leng mo te fenola. Hlain chuk ding ka ning aw. Hlain hlain chuk ding te. Kei lam in suk. Tangka sum tam tak ei seng ding a nih, HSA Day ni hin. Chu taka ei hmang ding hai dam. Award ei pek ding hai le. Thil dang dang a seng le so tam le. Tuan in pass de la, kick ka phai sin a ne. Chu ding chu vawizan lottery ei zawr ni le. Hai student. Le. High school hai a ṭhang hai khawmin mi hung tlawm dingin ngaina takin kan fiel cheu a nih. Adawin, adawin. Lalhminglien sawk a vuk ding. In tam um le, ni chu. Mi zuk vuk na san ding. Relax. Lalhminglien chu mi zuk vuk na san ding. Buoina siem a ṭha. Naute, naute khi bai khi. Nana le bubuna. Kui nana le bubuna. Lo ti kai di ni. Vai khat chat thei ngai sin chu maw. Ei mu a man, ei mu. Ei mu ei ba ka. Ei mu ei ba ka, ei sa hi. Ei focus zing a nih. Tu hin an thun thei ding lo a nih. Wow. Wow. Nice. Nice captain. Come on. Goal an inpe fu. Tawp lem hai kha inel sukphurna a nih. Inel le hau naw chun. Player change, 43 player change. Eh, Roland change ngal ding poi dia. 43, player change. 43, 43. Inthun ding a ni, lungngai naw ro. Na in ta kha. 43. 11 out. 11 out. 11 out. Nisa lei. Keeper pa ma bui. 11 out. Nisa lei ni loss ta bawk. 12 in. An keeper pa kha chu thiem a nih, Jefferson sa. Tun hmel ṭha lo ti. Jefferson sa maw. Ka ching tu. Inkhel fe mek a, time a lo um a. Final. Final lutna dingin goal khat a ngai a nih. 3rd October, HSA Founding Day nia final inkhel ding hai. Asapali le PMS. PMS chu makirna nei sei bel. Vawiin ding hai khawm advance an lo book, an lo siem a sa. Advance an sie ta, tuta yellow card kan ei kat si ni. Khek ring ring kha. Fine, fine. Kala, ball hu tum sa ti. Time waste, time waste. Bring the ball, bring the ball. Li, pet khawm pet. Pet khawm pet. Ball pet ding, ball pet. A poi de aw. Mi suk chang ran. Tu le hi. Nice play, come on. Chunga he sa bilai ti ma. Medic team, PMS team, PMS. PMS team. Oh, Asapali hai, Asapali medic team. Lakan tanal penalty a hrat chu maw. Lak, lak. Green line, fence side kha. Out throw. Deng rak ro, Zephaniah. Ka phone doin. Bal, bal. Keeper hi team ve tho ve maw. Goal attempt chu keeper hai ve ve an thiem. Goalkeeper hai an thiem ding. Roland, go, go, go. Dinaro, Dinaro. Roland na la. Roland chu. Ronaldo ni. Zewa check. Zewa check. Lak ka kola ni o kai hi. Oi. Thiem nasa i. Ka hem ding khom ka theinghil vong ta. Ka hem ta naw reng reng. Cameraman nu en nu. Ka pek ding char ka uksak ta. A rong tu vong ding na ki. Ka phone a hung, ka phone a hung, ka phone a hung ru the. Chu la, chu la hmang lai. Ball, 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 ball. An la nang, an ni, an la nang. An ni nang, an ni nang. An thaw hmel hi ti. Goal-na ding che ka nei nawh. He? Oh. An lan en. An lan hnel, an lan hnel. A tawp vang an ta ni raw se ka buoi taluo. Suk chang. Lak an ta lak penalty chu. Ball, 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 ball. Okay. Goal ngei sin ti khai nung bang. Motor hung ngai, motor. Number 12, team a nih. Kha kha motor, motor. Motor hung a sai te la pe per. A lo goal a man ta na. A lo goal a man ta. Pe nawk ta. A lo goal man kha ta. Motor kha. A va poi deu. Tawp ṭep ei ring ta. Score position chu 1-1 an la ni. Goal, goal, goal! Second corner kick. Umpire bai kha. Min kha naupa chin lem sa thang a ni. A lai hai ni ke lai ni na bang hai. Goal! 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 A man naw le te dung an sam. A len ta la so. An hek vel an dai kon. Min hnaw tawk len. Out throw from Asapali. Extra time 3 minutes. Lo mani tuin. Second 120. Class 12. An lawm vong an ta tun chu. An vawr met tun an khek el an ta. An vawr ta phawt an lawm an ta. An inhne tawk. Rap tlak. Save! Penalty inthawl thei dan ding vang man. Penalty chun. A lung an rim an. Time a lo zo ta leiin penalty an bei ding tuhin, penalty shootout. Tuhin. Penalty an bei ding, lo nei ti. Penalty shootout. Thaw ding a nih. Fans hai hung suklang ding ta tuhin. Fans tieng pang an muk thei a nih. Fundraising an thawna hang tangpui ei nuom a ni chun, mi bik um loin, ei hang fiel a, inhak khawmna ding hun ti kha. Community Hall bul, Tlangval Martin Dhaba a nih. Dar 6 a inhak khawm ding a ni a, an hnu tieng taka dar 7 a suk man ding. Chun mitin, nu le pa, mitin el khawm, lucky lottery lo dawr seng dingin ei hang fiel in, ei hang ngen a nih. HSA Hmarkhawlien Unit-in fundraising a thawna hai hi free coaching class, naupanghai hlawtling lawmpuina, Founding Day-a ei hmangna ding, ei program hmangna ding, le a dang dang hmangna ding tam tak student hai ta dingin invirna a tam a. Chu taka ding chun in tina pawisa hang dawn el kha HSA Hmarkhawlien Unit chun a nuom naw a. Chuleiin chun mani thaw thei tawk chin tia lucky lottery draw hai hung buotsaiin, a zo zinga hung zawm nawk dingin a vawizan mitin, nu le pa, mi tu el khawmin lo dawr seng dingin ei hang fiel, ei hang ngen a nih. Vawizan zawrna ding area, Vengsak area, pumpui a nih. Keeper pa focus it la. Mission Veng khawm. Captain, captain. Ei hung tawk sa ding a nih. BMS captain. Vengsak le Mission Veng ei hung tawk ding a nih. Ei ti ang khan student, a bik takin senior student deu hai, higher secondary student hai. Tlawmngaia HSA inṭhuoituhai ni tam tak chaiin lottery an lo zawr ta, senior student deu hai khan a hang ṭhangpui nuom ei um a ni chun, Martin Dhaba Community Hall bula dar 6 a inhak khawm ding a ni angin, hang ṭhangpui dingin ei hang fielin, ei hang ngen a nih. Fund raise ei thawna po po hi student hai ta dinga hmang ding zawnga ruong a nih. Tuhin tie break, penalty shot ei hang nei ding a nih a. Tu ra ding ti chu ei hriet naw a, tuta lucky a vang nei lem em chu a hrat a ni ding a nih a. 3rd October final inhel ding. Hai, tuhin tie break. Penalty shoot an hang nei ding a nih. Ka zoom top che nih. Camera khawm ei capture ding a nih a. Fair taka penalty shoot. Tu khawm line cross lo ding, tu khawm line cross lo ding. Ei en thei seng ding a nih. A pangngai ei thungna khan, ei en thei seng a nih. Line sunga lo phalan lo. Asapali inthawkin penalty shoot foul. Number 2. from Asapali English School. A target a zo phawt a nih. Tuhin PMS hai inthawkin. Line cross in tu khawm players hai ka chak pui lo ding. A poimaw tak players hai an nih. PMS. A ding ding ang sak ding a. 1-1. 1-1. 1-1. An hoi lai tak a nih, an hoi lai tak a nih. Asapali, an kick nawk ding a nih a. 2-1. A buoina a la um hrih nawh. PMS, PMS fe kei zam ei nuom khe kei tiu. PMS. Okay. Asapali, Asapali. An ri kha an palen tawk a nih. PMS. Asapali team an save lo a. The best friend. Tu changa an hum lo a nih. A la buoina, an Save, save, save. Save, save, save. Asapali save, save, save. Asapali, Asapali ni ta, amiruokchu PMS hai kha lungngai naw ro. One difference awl a nih. One difference awl a nih. A buoina um nawh. Inhel. Tight break. A fe ding a nih. One difference. Buoina la um nawh. Save ro, save ro. Lega. Save ro, save ro. Save. An save. Miss. Anytime. A hne pen thei ran a nih. Asapali team, equalizer. Inhel equalizer. Penalty shoot chu, anything can happen. Equalizer a ni nawk a. Field-a kan lut lo ding, a bak lem an lo um nawh. Inhel. Ke, ke, a la nak pei le. Equalizer a ni nawk pei le. Pressure insang lai tak a nih. A la nang pei. A kick nasa sa kha lem ding. In a very dangerous situation. Penalty shootout. Tell them, oi. Oi, cross there. Cross there. Khela chu vawisuna dingin a lo tawp ta e. Otherwise, okay, okay, okay. It is paid off. Asapali English School, first finalist, HSA Founding Day Football Tournament. I am Muta. Thursday, Thursday.